Tambay sa tagdiri guys. Tambay. Taas pa kayo sa kaunan guys. Tambay sa diri sa tapaan guys. Muna yung dalan padulong dito guys. Dalan. Ulan diri guys. Big ulan. Ulan kayo diri. Dalan. Guys. Dito sa tunga sa lasang guys. Morning tapaan din guys. Napay sunod na dito ikaduha nga tapaan guys.